Hello guys, good afternoon, good morning, good evening. Depends on your time and depends on the time you come across this our lovely video. I hope you are all doing great, my lovely fans, my adorable fans, my beautiful fans, my gallant fans, all of una. Una carry all the good quality for dictionary and the good quality for Bible. Na this my channel dem dey see them. My lovely people, I throway salute. As you are coming in, my lovely people, if you are seeing Ruben Doris for the first time, please go and subscribe to Ruben Doris now. Subscribe to Ruben Doris. How many people are watching me? You have not subscribed, you are just watching me. When you come to watch me, please subscribe. That's the only way you support your sister. The only way you support your girl. The only way you support your auntie, your mama, the one wey your heart, you carry me, put me for my kpaka, I dey there with you. That's why I'm Marriage Solution Prayer House TV or Marriage Solution Prayer House program conducted by Ruben Doris. So if na the first time wey you just dey come across my channel for this YouTube, anywhere, for this Twitter, anywhere, hit that notification bell by your right hand side so that whenever we are aboard, you will be the first person to be notified. Thank you all, my lovely people, my beautiful people. What we are going to deliberate today, we are going to talk to ourselves about holiday. I want to give message about holiday for parents. Holiday for parents. So, my dear lovely people, before the message which I'm going to give for this period is about the holiday. Even though say your children small o, dem be 1 1 year o, dem be 2 2 years o, dem be 3 3 years, dem dey follow other children dey play for inside where children dey play, inside garden, inside this holiday period, inside buses, inside your car kpakpa, inside supermarket, children dey play because this one na summer period. Na make me talk say I wan give whole this holiday message for all parents. If you come watch me, pick one or two things. Una see say the beginning of this our this video, I start am with that picture wey be say the ball wey dem play about this our brothers and sisters, dem be foreigners, dem be foreigners. Una know say the ball wey dem play for Italy, we dey here live, we dey here live dey watch the ball wey be say God know as e take arrange this whole thing. This team, dem suppose to play am 2020. E come be say Okoro drive us enter house. Okoro say no, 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 una no go play am o. E want, if to say dem play am for 2020, Italo for no carry the cup o. God push the cup to Italians. Na make the thing come happen wey be say dem come play England people with Italo people, dem come play draw draw. Na dem come talk say, okay, as e be say na draw draw, make dem come play penalty. Wey e be say God know as e take arrange am. Ehen. So wey e be say this our brothers for here, this our brothers, this our handsome brothers, ehen, dem know as God know as e take arrange am. Be like say na dem no score. Ehen. Their own no enter. Na e be say Italo people come enter. Na e be say Italo people come carry the ball. If you see the way the stones wey some people dey come dey throw for their head, some people come even dey drop comment. Dem come dey say, go and trace where you are coming from, your real race. You no be England person, you no be black, you no be white, you dey center. Abeg, make una no dey throw insult on these people. This one na holiday period. Na make me talk say holiday message for our parents. If you be parent, anything wey your child dey do, learn how to dey pray for them. Learn how to dey pray for your husband. Learn how to dey pray for your children. Learn how to dey pray for their activities. Wey e be say if na two goals dem wan score, or even though say na one goal wey e be say dem wan score, pray wey e be say if your child dey play ball, your child na dancer, any activities wey e be say your child na be the person wey go make that country proud. God know as e take arrange. No be say I talk say these people boys no sabi play. No, they still sabi play. But God know as e take arrange. God, two people no fit just win. God know the suffer wey Italo people suffer during Koro drive us enter house. Well, na im make am still arrange am wey be say this cup make e come to Italy. But some people no understand. They come dey use am take dey react, dey insult all this, rain abuse, dey talk all sort of words wey no good for ear. If you go watch, go to their page, go to their comment section, Wetin dem dey do all these boys? You wey born for obodo oyibo, this thing wey happen so, wetin be your interest? Wetin be your interest? No talk say your pikin just dey 1 year, your pikin just dey 2 years, e just dey 3 years. No, dem dey grow, dey come. We need wey make we dey pray. Any country wey you dey, anything wey dey happen for that country, any activities wey dem dey do, try make you dey pray. No talk say because you be Nigerian, you no support them. No, try make you support them. I know why I dey talk this thing. If una see wetin happen for Dubai now, una know say the time wey Okoro drive us enter house, e get one woman wey first give me information say it was January last year. E come dey tell me say sickness wan follow. I say, "Which one be this?" Say virus, corona. I say, "Which one dem dey call coronavirus?" This woman dey try to explain. I no understand. I no know wetin be dem dey call coronavirus. E dey try to, I say, "Maybe I be black." E wan come talk say na we come get sickness. I no know. Before the sickness come dey escalate, dey escalate, before you come know say the company, the manufacturer dey Okunwa, the snake wey dem come dey eat, the akpakpawanga wey dem come dey, all those things wey dem come dey eat, wey people, wey e be say dem no vomit am o, na ordinary person wey near dem na come dey vomit am, wey come be say the thing come turn to okoro for their belle. Wey okoro come, okoro no gree go. Wetin I dey try for dey talk so, that woman, she no dey talk lie. She don still dey tell me now say for Dubai, you see, e get some children wey e be say dem be foreigners. All those children, dem follow travel for this holiday period. When dem follow dem, dem be foreigners o, 'cause this woman, she's just like a godmother to me. Na Italo woman. Na the woman be my children teacher, but she still our family friend. So this woman come dey tell me now say children wey dey travel go Dubai, I mean, e say about six of them, abi seven of them, dem be foreigners. Dem dey in the midst of all those people wey travel. E say wey e be say dem carry coronavirus, dem come dey talk am say na those children na give them the koro. If you be foreigner, if you be parent, when you hear this message, please try and una give me thumbs up. Una here watch me, auntie, put thumbs up for my video now. You come watch me, eh? Put thumbs up. Na that this one dem dey call like. Put like, share the video, share am for your messenger, share am for your WhatsApp, share am for your Twitter, share am for your Instagram, all of them. Make my message dey circulate. E say as they come dey talk say na those children na give them the sickness. Whereas this sickness, e don dey reign ever since. Because of those children wey dem get Dubai side, something like that. Those children dey travel go there. You wey be foreigner, I know say this one na holiday period. Your children dey go inside amusement park go play. E get where children for dey play. E get where children dey touch. Try make you dey buy disinfectant take dey disinfect their hand. Use something take dey clean their hand. Wear that mask wey dem dey wear. Then before your children go travel, na that one be the message wey I wan give. This is holiday message for parents. Make sure say they get antibiotics. You give them antibiotics or any medicine wey e be say before they go travel, make sure say you carry them go visit their family doctors. Yes, it will help. No be say something go come dey happen, oyibo people go come dey point their finger at you, and na you make this thing happen like this. Whereas this thing have been happening before. E just be like this our fine fine boys, this our handsome boys. So they dey play, they dey score before, but because on that day God just want, because na two people go win. If two person play ball, two person play ball, two people play ball, na one go win. God know as e take arrange am. Say okay, as e be so, make Italo people carry the cup, the European Cup. So na im make am wey e be say dem don carry the cup, na some people come dey point am say na because of this our innocent boys. No be dem, no. God, na God arrange am. Na God arrange am like that. Na God na arrange am wey these boys wey be say dem wan play the penalty for London, UK side, dem throway the ball. Then e come be say the time wey Italo people come take play am, e come enter. You wey be parent, you born all over the world, you be foreigner, you dey watch me, wetin be your interest for that thing wey e happen? Let me teach you guys one thing. That's why I say I'm Marriage Solution Prayer House TV. Let's learn how to pray for our children. Let's learn how to pray for our husbands. Cover them with the blood of Jesus. Cover their traveling with the blood of Jesus. They are traveling to that place and they're coming back home with the blood of Jesus. They have been swimming before. Some children are doing swimming competition now. You are a mother and your child is swimming. Try and lay your hand on his his head or her head, so that that game they are playing, your child will come out successfully with a flying color. No be say dem go go say after na normal thing na. No, you see how the whole thing, the game take play, that e come be say foreigners na their ball no enter, dem come dey point hand on them, point hand on them, point hand. It's not good. So you wey be foreigner, this is holiday period message, this is holiday message for parents. Try and pray for your children. Try in the morning, try in the afternoon, try in the... We are foreigners. Even though you say you get passport, you get all the whole thing that make you to be like them, but that color still did not change. No be say I dey do daki with the oyibo, but I dey try to make it give message for here. So my lovely people, if you come across this video, please help me to share it. What is your concern? Drop your comment, drop your opinion, drop your concern about this thing that have happened to our children that went to go and play ball in London and they couldn't score. Now people are now pointing hand at them because they are foreigner. They are even the name wey they call, they are not supposed to come talk am for here. See, and those one, another one don still go carry koro for this thing for Dubai. So you wey be parent, try make you still dey protect yourself, because I know say later later this sickness wey e come dey come now, later later, if e be the oyibo people now, they don dey try to clear air say koro don dey clear now, they don dey give the vaccination, whatever whatever. But later now, African people, they no fit maintain am, they no fit follow up. Later later, they go come put am for Africa head say na Africa the thing for dey come. What do you think? What do you think? Stand on your feet and be prayerful. Yes, because I believe am say for my life, nothing wey prayer no fit do. As you come watch me, God go arrange that thing. That your arrange, God go prosper am for you in Jesus name. That your marriage, e go work out in Jesus name. That your children, you go eat from the fruit of your labor in Jesus name. You wey get belle, you go deliver safely in Jesus name. You wey dey look for document, that document they go give you in Jesus name. You wey dey look for job, God go give you that job in Jesus name. You wey dey look for fruit of the womb, you go get pregnant in Jesus name. Anybody that is saying you are not going to excel in life, in that person's presence, in that person's absence, you will still excel in Jesus name. That's the motive of coming to watch me. That's why I say I'm Marriage Solution Prayer House TV. So go to my web, go to Facebook, Marriage Solution Prayer House 8. Go to Facebook, I'm there. Marriage counseling, I'm here. Anything you are facing difficulty, anything that is disturbing you, anything that is destroying your marriage, anything that is eating you up in your marriage, bring it to my table. That's why I'm Marriage Solution Prayer House TV program. 3891322138. May God bless you all, my lovely fans, my gorgeous fans. I appreciate you all for coming to watch me. Think of this message, message for holiday, message for parents that will help you, that will make you to excel. So you just dey watch me. Go press that notification bell now. Eh? Share my video now. Make una dey share my video. May God bless una. Make una dey share am. Make all those people wey be say, as e be so, they'll say we be blacks. Well, no, God go help us no matter what. God no go shame us according to my children. You say, God, that's the English, the pidgin English, they know how to speak. They say, God no go shame us. So God can never shame us in Jesus' name. You're coming to watch me. God can never shame you in Jesus' name. You're coming to carry your time and carry your phone and start watching me. God will prosper you. If our children are not there, and that thing they are doing in this obodo oyibo, they are planning to do the biggest aeroplane. They are planning to do